Assalamualaikum dunsanak ambo, basuo lagi di channel ambo, WRY. Dunsanak sadonyo, iko kami baru sudah mancaliak pacu jawi di Nagari Simabua tadi. Kini kami sudah berpindah lokasi di Nagari Pariangan, yang pernah didaulat menjadi desa terindah di dunia oleh satu media pariwisata dari Amerika, kalau ndak salah ambo namonyo Travel Budget. Ko kami lah ka masuak ka dalam masajiknyo, kami nio sumbayang asa dulu sanak yo. Kama awak lai, Ri? Pai ka Tingkok, Mak. Tu. Yo. Apo namo, Ri? Caliak prasasti, yo, Tungku Tigo Sajarangan. Ah, oke, awak naiak ka ateh lu, yo. Yo. Yo, janjang tu. Oke. Wah, tu ciek lai. Apo? Oh, tu di ateh tu, yo. Ah, tu ciek lai. Awak ka pai nan ateh ko. Di situ, Kak, baru. Wah, ko lalu janjang ko. Olahraga juo, Ri? Iyo, Angku. Nian banyak aja. Ah, lumayan. Ko awak di bawah tadi. Makonyo, jalan salah satu. Wah, rancak masajik di siko, eh. Ko bangunannyo. Oh, ado keterangannyo di siko. Yo, baco. Prasasti Pariangan Batu Tanah Datar. Ko sanak bisa baco surang, eh. Ko batunyo. Ko bisa scan. Ah, ko untuk keterangan sanak bisa juo scan jo HP. Ko batu. Ah, rancak caliak dari ateh ko sanak ko. Ah, tu bangunan modelnyo. Ayo sanak ko kamari, ko ado juo pemandian. Mandian apo, Ri? Pemandian aia angek Pariangan. Aia angek. Ko sampai malam bisa, eh? Bisa. Ah. Di tampek uduaknyo tadi ado tampek mandian. Oh, batunyo tadi. Ko ciek. Nan di subarang tu atok bagonjong tu ciek. Tu ado lo talang jo pohon lah. Jadi ado tigo batu siko. Batu prasasti Tigo Tungku Sajarangan. Prasasti Tungku. Prasasti Tungku Tigo Sajarangan. Ya. Nah, ko sanak dek ado pemandian aia angek. Ko di bandanyo, yo. Iyo. Cubo ko aia apo ni? Oh, aia angek, wah. Oh, di banda se aia angek. Oh. Memang dari sumber aia angeknyo, yo. Tapi lamak sanak, kanai aia angek. Iko yang banamo Prasasti Kuburan Panjang, yang terletak di Pariangan. Di ceng ma aponyo, Re? Oh, iko kuburannyo. Oko yang batu ko, eh? Iyo. Jadi ko dari ujang tu sampai situ. Sampai, oh, panjang kuburan. Diukua babeda-beda aponyo, ukurannyo. Oh, jadi ndak jaleh yo istilahnyo, bara pastinyo. Iyo. Ko kini kami lah samakin ka atehnyo Nagari Pariangan, tepatnyo iko lokasinyo di Kawah Daun Puncak Mortir. Unik yo, namonyo Puncak Mortir. Ko ado keterangan di siko, ado sejarah ringkas, baa kok dinamoan Puncak Mortir. Di siko terdapat banyak pondok-pondok, jadi sanak bisa sambil menyeruput kawah daun dan aneka makanan lainnya untuk menikmati pemandangan nan rancak beko sanak. Tunggu sajo, caliak beko, eh. Nah, iko mi abuih ko nan paliang banyak dipasan di siko sanak. Dek di siko lokasinyo lah samakin sore di bawah kaki Gunuang Marapi lo. Makin-makin hari, ha, ikan gorengan. Sambia menikmati kawah daun ko, nah, iko pemandangan yang bisa sanak nikmati juo di siko. Nagari Pariangan, desa terindah.